No, rasvajumu operatsioon sobib inimestele, kellel on rasv kogunenud või ladestunud teatud piirkondadesse, millest nad siis ise ei suuda enam vabaneda. Et näiteks kas kõhu peale või puusade peale või reite peale, reite väliskülgedele või sisekülgedele, õlavartesse, et on erinevad keha piirkonnad, kuhu rasv ladestub ja rasvajumu on hea võimalus korrigeerida ja muuta seda keha veidi paremaks. Rasvajumu ei ole mõeldud kindlasti kaalu langetamiseks. Et kui on kaaluga probleeme, siis on olemas teised võimalused, kindlasti kõigepealt dieet. Kui sellega inimene hakkama ei saa, siis võib vaadata üle igasugused erinevad treeningprogrammid. Ja kui seegi ei aita, siis tuleb mõelda kaalukirurge peale. Aga kindlasti rasvaimu ei ole esimene koht, kuhu tulla ja mida küsida, kui on tegemist rasvunud inimesega või inimesega, kellel on raskude liiga palju. See, kui palju me eemaldame ühe protseduuriga rasvasi, sõltub piirkonnast. Kus kohas me selle täpselt eemaldame, milline on inimese enda rasvaprotsent ja mida ta ka ise soovib. Kindlasti ei tohi eemaldada raskude liiga palju, et pigem eemaldada vähe ja võib-olla vajadusel siis kunagi hiljem uuesti, aga kõige olulisem on säilitada kudede terviklikkus. Näiteks kõhupiirkond on tavaliselt 6 piirkonda, selga altpoolt 2, ülevalpoolt 2 või 4, reied väljast 2 piirkonda, reied seest 2, põlved 2, et umbes niimoodi see piirkondade loetelu käib. Turvaline on eemaldada ühest piirkonnast umbes 200 milliliitrit või grammi raskude. Et alati, kui me teeme rasvaimu protseduuri, me ei tea ette, kui palju me sealt rasva kätte saame. Et meile oluline on see püsida turvalises tsoonis, ehk siis nii palju, kui sealt rasva tuleb, nii palju me imeme. Samas me ei tohi lõhkuda rasvast koe vahelisi struktuure, kus on närvid ja veresooned, sest need on olulised naha tundlikkuse ja verevarustuse toimimiseks. Teinekord tuleb inimesel lihtsamini rasv kätte, me saame seda paremini välja imeda, teinekord tuleb raskemini. Seda me jälle ei oska ennustada, et meil on omad kriteeriumid, mida me jälgime, ja me ei saa kunagi lubada inimesele, et me saame kätte täpselt nii ja nii palju raskude. Me võtame seda nii palju, kui on turvaline ja kui me näeme, et see hakkab kahjustama naha terviklikkust, siis me lõpetame protseduuri ära. Need operatsioone üldiselt kordama ei pea, aga teinekord jäävad inimestele ebatasasused, või mingid piirkonnad, kus nad tahaksid veel rasva imeda või kuskil, kus on võetud vähe rasva või ei ole saadud seda kätte. Turvaline on teha uus protseduur mitte enne kui 6 kuud peale viimast protseduuri, aga isegi parem oleks kui aasta. Samas iga järgneva protseduuriga saab kindlasti vähem raskude kätte kui eelmisega. Siingi tuleb püsida teatud turvalises tsoonis, et mitte minna lõhkuma ja ilmtingimata saada see viimanegi kui rasv rakk kätte. Oluline on jällegi säilitada kudede alune ja naha terviklikkus. Rasvaimu ei ole kindlasti õige meetod tselluliidi raviks. Selleks on olemas teised meetodid ja rasvaimu me siin kohal ei soovita. Kui rasvaimu on tehtud, siis teatud piirkonnad võivad olla veidi tundetud, hellad või vastupidi ülitundlikud. See on normaalne operatsiooni järgne situatsioon. Tavaliselt see laheneb 3-6 kuuga, teinekord võib võtta aega ka aasta. Et sellesse tuleb suhtuda loomulikult ja normaalselt ja oodata, kuni tundlikkus taastub. Operatsiooni lõpptulemust näeb kõigepealt umbes 3 kuu pärast, siis poole aasta pärast ja lõplik tulemus on umbes aasta pärast. Et enne seda ei tasu teha ennatlikke järeldusi. Kohe alguses peale operatsiooni võib isegi
keha ümbermõõt või piirkond, kus me rasva oleme imenud, olla suurem kui enne operatsiooni. See on seotud tursega ja verevalumitega, aga see kõik läheb tasapisi tagasi. Kui inimene püsib samas kehakaalus, mis operatsiooni ajal, siis tulemus jääb püsima nii kaua, kui inimese kehakaal ei muutu. Kui inimese kehakaal hakkab muutuma, näiteks kas kaal tõuseb, siis ka uued rasvarakud hakkavad täituma ja samasse piirkonda võib tekkida jälle liigsed raskude. Samas kui inimene võtab alla, siis ka see sama piirkond, kus on juba rasv eemaldatud, ka läheb väiksemaks. Igast operatsioonist jäävad armid, tõsi, need on väga väikesed. Rasva me eemaldame pisikeste torkehaavade kaudu, mis on umbes 3-4 mm pikad. Et torudega läheme sealt sisse ja eemaldame raskude. Võib olla nii, et ühe augu kaudu saab eemaldada 2-6 või isegi 8 piirkonda, aga võib olla, et me vajame rohkem neid torkehaavu. Samas need jäävad suhteliselt nähtamatud keha peale ja aastatega need valgenevad. Operatsioon on ise nii ohutu, kui üldse mingi operatsioon olla võib. Et iga operatsiooniga kaasnevad riskid, igat operatsiooni, kui te selle kasuks olete otsustanud, tuleb põhjalikult läbi mõelda. Ei tohiks olla kindlasti vere hüübimise häireid. Kindlasti tuleb jälgida peale operatsiooni tugisidemete kandmist, mis teile antakse. Tuleb palju liikuda ja juba vett. Operatsioonist taastumise aeg on väga individuaalne. See võib kesta mõnest päevast kuni 4 nädalani. Tavaliselt kuu ajaga on inimene taastunud. Kindlasti ei tohi teha liigset trenni, samas igapäevane liikumine ja tervislik toitumine on äärmiselt oluline. Inimesele antakse peale operatsiooni kaasa tugipesu, kas siis vastavad püksid või varrukad või vöö, mida ta peab kandma 4 nädalat ja see on ka aeg, kui peaksid ilmuma esimesed tulemused. Enne operatsiooni võiks inimene kindlasti läbi mõelda selle, et kas tal seda operatsioon üldse vaja on, tegema kõik selleks, et tema rasva protsent ja raskude väheneks ja kindlasti mõtlema selle peale, et see operatsioon ei ole mõeldud kaalu langetamiseks, vaid probleemsete piirkondade korrigeerimiseks.